Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗпе-сапара текех пылчӑк ҫӗрмӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Рынкӑ салинче икӗ такӑр ҫул уҫнӑ. Кӳлӗсемпе пӗвесем пӑрпа витӗннӗ, анчах асӑрханмалла, шыв ҫийӗ 15 сантиметр шӑнсан кӑна пӑр ҫине кӗме юрать. Халӑх апатланакан вырӑнта пирус, кальян туртма юрамасть. Саккуна пӑсакансем патне йӗрке хуралҫисем ҫитеҫҫӗ. Коронавирус чирӗ сарӑлнине пула чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн хушӑвӗпе кану центрӗсене, ресторансене, кафесене 23 сехетрен пуҫласа ирхи улттӑччен ҫынсене йышӑнма чарнӑччӗ. Хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе сутма юрать, анчах ӑна кафе-ресторанта ҫимелле мар. Вӗсен ӗҫне республикӑри йӗркелӗхпе тивӗҫтерессипе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре кунсерен сахалтан та 25 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Вӗсем чирленипе килте ларакансем йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вара кафе-ресторансене те ҫитеҫҫӗ. Ҫӗрле ӗҫлеҫҫӗ-и? Маскӑсем тӑхӑнаҫҫӗ-и? Кальян туртакансем пур-и? Кану вырӑнӗсенче икӗ эрнере 16 кафе-ресторанта йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Ларура ҫавӑн пекех спирт хутӑшӗллӗ продукцин тавар ҫаврӑнӑшне мӗнле йӗркелесе пыни пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал яваплисем 268 хутчен тӗрӗслев ирттернӗ. Саккун урлӑ каҫма хӑтланнине 21 хутӗнче асӑрханӑ. Республика кунӗнче, юлашки шӑнкӑравра тата ытти пысӑк уявра лавккасенче эрех-сӑра сутма юрамасть тесе республикӑра йышӑну кӑлараҫҫӗ. Апла пулин те ҫакна пӑхӑнманнисем тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Федераци саккунӗпе тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн халӑх апатланакан вырӑнта пирус, кальян тата тӗтӗм кӑларакан ытти хатӗр-хӗтӗр туртма юрамасть. Хальхинче йӗркене пӑхӑннине тӗп хула депутачӗсем тӗрӗслерӗҫ. Кальян туртмалли кафе-барсем малтан Шупашкарта 70 ытла пулнӑ-мӗн. Ҫӗнӗ саккун вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн вӗсенчен чылайӑшӗ хӑйсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелесе кальяна менюран кӑларнӑ. Ҫапах хӑшӗ-пӗри саккун ҫине алӑ сулма пӑхни сисӗнет. Ҫак шутра, сӑмахран, смокинг-бар. Тӗрӗслев ушкӑнӗ кунта йӗркене пӑснӑ темиҫе тӗслӗх те асӑрхарӗ. Алӑкран кӗнӗ ҫӗрте дезинфекци кавирӗ те, шӗвекӗ те ҫук. Барта ӗҫлекенсен санитари кӗнекисем ҫук. Кальян туртмалли хатӗрсем вара кунти кашни сӗтел ҫинчех пур. Кунта нарушени нумай, сотрудниксен пӗр документ та ҫук. Халь кӗтетпӗр полици. Чӗнтӗр. Чӗнтӗмӗр. Тӗрӗслев ушкӑнӗ тата темиҫе апатлану вырӑнне те ҫитсе килчӗ. Иртнӗ рейдра «Дизи» ятлӑ кафе-барта кальян асӑрханӑ тӗслӗх пулнӑччӗ. Алӑка питӗрсе илнӗрен хальхинче депутатсем унта йывӑрпа ҫеҫ кӗчӗҫ, ҫапах туртмалли хатӗрсене курмарӗҫ. Ҫакнашкал рейдсем хулара малашне те иртӗҫ. Саккунран пӑрӑнакансене вара акт ҫырса явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Семен Антонов. Кӑҫал Чӑваш Енре «Стимул» программӑпа тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн такӑр ҫул хывнӑ. Ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫа кӗрекен программа «Пурӑнмалли ҫурт» тата «Хула тавралӑхӗ» наци проекчӗн пӗр пайӗ. «Стимул» программӑпа ӗҫлени республикӑри ҫӗнӗ микрорайонсене аталантарма май парать. Унпа иртнӗ ҫулсенче пилӗк ача сачӗ, ҫичӗ ҫул хута янӑ. Ҫакна пурнӑҫлама хыснаран пӗр миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫак программа пулӑшнипе Шупашкарта икӗ микрорайонта такӑр ҫул пулмалла. Пирӗн кӑҫал стимул программипе республикӑра виҫӗ ҫул хута ямалла. Икӗ ҫулӗ вӑл Новый город микрорайонӗнче, тепӗр ҫулӗ университет микрорайонӗнче. Ҫак ҫулсем, ҫак ҫулсене йӗркелеме пирӗн бюджетран 100 миллионла тенкӗ янӑ. Чӑнах та ҫак программӑсем пурнӑҫлани ӗнтӗ ҫынсене Ҫак ҫӗнӗ микрорайонсенче пурӑнма ҫӑмӑллӑхсем кӳрет, ҫӗнӗ ҫулсем тата ҫӗнӗ ҫуртсем йӗркелеме май параҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫухрӑма яхӑн такӑр ҫул сарнин усси пысӑк. Халӑха турттаракан транспорт паян ҫӗнӗ микрорайонти кашни кӗтесе тенӗ пекех ҫитет. Программӑпа тимлени тата 95 пин тӑваткал метр ҫурт ҫӗклеме пулӑшать. Апла пулсан тата 7 пин ҫурӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулма пултарать. Халӗ Чӑваш Енрен Раҫҫей строительство министерствине тата 1 миллиард та 800 миллион тенкӗлӗх заявка тӑратнӑ. Ҫак укҫана ҫитес виҫӗ ҫулта Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти вунӑ микрорайона аталантарма яма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Рынкӑ салинче пурӑнакансен пысӑк савӑнӑҫ. Текех вӗсем йӗпе-сапара пылчӑк ҫӗрмӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса ялти икӗ урамра ҫул сарнӑ. Ял пурнӑҫне ҫӗнетес, ӑна хӑтлӑрах тӑвас тесен хамӑр енчен те пуҫарулӑх кӑтартмалла теҫҫӗ пысӑках мар Рынкӑра тӗпленнисем. Кӑҫал вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ялти икӗ урамри ҫула ҫӗнетнӗ. Ӗҫсен пӗтӗмӗшле хакӗ 6 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак ӗҫе кашниех хастар хутшӑннӑ, вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫак урампа малтан пулнӑ питӗ начар ҫул. Машинсене кӗмешкӗн питӗ япӑх пулнӑ. Транспортпа эпир свободно кӗрсе тухатпӑр халь. Любой легковой машинипе кил умне тенӗ пек малтан, особенно аяларахран, эпир 300-400 метр ачасемпе, продукцисемпе питӗ начар пулнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвакан ӗҫсем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫак меслетпе ҫулсене тирпейлеҫҫӗ, масарсене йӗркене кӗртеҫҫӗ, спортпа вӑйӑ лапамӗсем хута яраҫҫӗ тата ытти те. Паянхи кун пирӗн питӗ савӑнӑҫлӑ вӑхӑтсем ҫитрӗҫ. Пирӗн ачасен, пирӗн мӑнуксен ҫакӑнта выляса ӳсме, заниматься тума питӗ лайӑх самант тапхӑр. Ача-пӑча лапамӗ ҫеҫ мар, волейболла, футболла, баскетболла выляма та, хӗллехи вӑхӑтра коньки сырса алла клюшка тытма та пулать ялта. Ҫапла майпа пӗчӗккисем те, аслӑ ӳсӗмрисем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул валли рынкӑсем тата икӗ проект хатӗрлесе хунӑ. Халӑх пуҫарӑвӗпе Кӑшаркасси тата Кайрикас ялӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетес тӗллевлӗ вӗсем. Авари, пушар пулни, ӑнсӑртран чирлесе ӳкни пиртен кашниех ӗмӗр тӑршшӗпе пӗрре мар васкавлӑ пулӑшу чӗнме тивет. Унччен инкек вырӑнӗсене ял-хулари больница тухтӑрӗсем ҫӳренӗ. 25 ҫул каялла вара уйрӑм тытӑм синкерлӗ лару-тӑрупа васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн центрне йӗркеленӗ. Унӑн аталанӑвне уяв тӗлне йӗркеленӗ курав кӑтартса парать. Инкек вырӑнне хӑвӑрт ҫитмелле тата ҫул ҫинчех пулӑшу пама пуҫламалла. Кун пек чухне техника шайӗ пӗлтерӗшлӗ. Паянхи фельдшерсемпе васкавлӑ пулӑшу тухтӑрӗсем унпа чӑнласах мухтанма пултараҫҫӗ. Кунта самаях курӑнать, мӗнле машинӑсем, мӗнле техника ӗҫленӗ ҫак центрта. Халь ӗнтӗ вӑл самаях ҫӗнӗ, хальхи вӑхӑтра кирлӗ техникӑпа палӑрса тӑрать. Кӑҫал пирӗн центрта ҫавӑн пекех медицина вертолечӗ вӗҫме пуҫларӗ. Вӗсем республикӑри районсене тата йывӑр чирленӗ е нумай халӑх сусӑрланнӑ вырӑнсене вертолетпа вӗҫсе тухма хатӗр. Пирӗн тӑрӑхра ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ калӑпӑшлӑ инкексем пулмаҫҫӗ пулин те синкерлӗ медицина пулӑшӑвӗн центрӗн ҫулталӑк тӑршшӗпех кашни кунах, кашни самантрах сыхӑ тӑма тивет. Халӗ, чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта, вӗсен ҫынсене пулӑшас ӗҫри тӳпине нимпе те виҫме ҫук. Медицина ӗҫченӗсен хӑйсен пӗлӗвне пӗрмай тӗрӗслеме тивет. 2002 ҫултанпа центрта синкерлӗ медицина шкулӗ вӗрентӳ программи ӗҫлет. Кунта инструкторсем хушма пӗлӳ пухаҫҫӗ, ҫӗнӗ йышши техникӑпа ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Чун киленӗҫӗ пулӑ тытасси хӑшӗ-пӗрне халех пӑр ҫине тухма хистет. Хальлӗхе вӑл ҫӳхе пулни пуриншӗн те паллӑ, ҫӑлавҫӑсем асӑрхаттарни вара пурне те витӗм кӳреймест. Юлашки вунӑ ҫула илсессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче 512 ҫын шывра путса вилнӗ. Ҫав шутран 57 ача. Ҫак лару-тӑрӑва Тунтикун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ларӑвӗнче сӳтсе явнӑ ҫӗрте хутшӑнчӗ. Ҫак ӗҫе малалла аталантарас тесе каласшӑн эпӗ ҫавӑн пек. Паянхи кун хӗл ҫывхарса килет, юхан шывсем тата кӳлӗсем пӑрпа витӗнме тытӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӑр ҫине тухакан чӑн малтан ача-пӑчасем сыхлануллӑ пулмалла. Ку ӗҫре каласшӑн учительсен, ашшӗ-амӑшӗсен тимлӗхӗ пысӑк пулмалла. Атӑл шывӗ шӑнман-ха, анчах та ял тӑрӑхӗсенче пӗвесем пӑрпа витӗннӗ ӗнтӗ. Шупашкарти кӳлӗмӗшре те пӑр йӑлтӑртатать. Эпир те темиҫе пулӑҫа тӗл пултӑмӑр. Пӑр хулӑнӑшӗ вара паянхи куна 5-6 сантиметр та ҫук, палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шыв ҫийӗ 15 сантиметр шӑнсан кӑна хӑрамасӑр кӗме юрать пӑр ҫине. Анчах пурпӗрех сыхлӑх пирки манма юрамасть, унта та кунта вакӑсем, ҫурӑксем пулма пултараҫҫӗ. Шӑннӑ-шӑнман пӑр ҫине пулӑҫсем паян туха пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та каласшӑн, пӗр пӗчӗк пулӑшӑн тата пысӑк тытас пулӑшӑн хӑвӑрӑн пурнӑҫа ҫакӑнта сыхлама пӗлмеллине ҫинчен. Сирӗн пурнӑҫа хӑвӑрӑн сыхламасан пурте эпир шыравҫӑсем сыхласа пӗтерейместпӗр. Ҫавӑнпа та килте те, ҫемьере те ҫакӑн ҫинчен калаҫса илмелле. Пулӑ тытас текен юратакан ҫынсене кӑштах кӑна кӗтсе тӑма ыйтасшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.